Мы будем готовы рассмотреть возможность реанимировать зерновую сделку. Я сегодня об этом еще раз сказал господину президенту. सारी पार्टियों का एक अलायंस बना है जिसका नाम इंडिया है। तो अगर किसी पार्टियों का अलायंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे। देश तो 140 करोड़ लोगों का है, किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है। कल मान लीजिए इस इंडिया अलायंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया, तो फिर भारत भी बदल देंगे। फिर क्या भारत का नाम बीजेपी रखेंगे? Aji la khobor koi dibo poila ase, Cuba pra Russia ke accuse kuri ase. Russia pra tu hoile Cubans khan, Cuba manu khan ke traffic kurina lui jai kena tahan nimite Ukraine logote larai kuribole di ase enaka koi ase. Human trafficking kura tu koa nishina manu ke ekta jaga pra dusra jaga te lui jai, alag alag kam nimite lui jai, kunba galat kam te thali dibole lui jai, kunba kam kuri dibole lui jai, ena kishim kishim. Tu etu bar Russia laga ekta network ase ena koi ase, enaka manu ke kini lua aro manu ke lui ja laga network. Etu pra tu hoile lui jai ase Cubans khan tu, aro Ukraine la larai te Russia laga buli te nahole Russia nimite fight kuribole di ase enaka koi ase. Cuban laga government pra bi etu la opor te kam kuri ase ena koi ase, aro etu network kuntu la network pra tu hoile Cubans manu khan ke traffic kurina lui jai ase, etu ke bon kuri dibole, rokai dibole kam kuri ase enaka koishe koi ase. Russia pra tu hoile recently announce kurishe, tahan laga sipai tu hoile 1.5 million combat personnel tak lui jabo ena koishe, armed forces tu hoile. Etu tu hoile 1.5 million tu hoile 15 lakhs koi ase. Hoile bi etu la opor te Russia pra eku jawab dia nai, hosa ase misha ase. To aha ek din dui din te jani jabo. Report hisab te koi ase, Russia, China aro North Korea tahan tu hoile three way naval exercise lobole ase enaka koi ase. Etu la opor te Russia la opor te hudia time te Russia laga defense minister pra koishe koi ase, kile moikhan namilibo aro kile kuribo napare, kile mane moikhan tu hoile neighbors khan, osor la countries khan ase enaka koi ase. Koa nishina Russia, China, North Korea etu khan bishi friendly thake nai poila tu. Hoi China aro Russia tahan tu poila pra friendly thakishe hoile bi, etu bar Russia Ukraine larai shuru hua piche te Western countries khan pra Russia ke tu hoile pura chari di ase, sanction khan thali di ase. Aro Western countries aro China, North Korea tahan number one dushman ase. Etu nimite etia tu hoile North Korea, Kim Jong la country, Russia aro China tahan tu hoile ekta page te ahi jai ase. Tahan ekta hoi jai ase. Aro etu khan tinta country bi dunia te sobse majbut countries majot te ekta ase. Aro US laga officials khan pra bhitor te pra janibo pare hisab te ase na ase, North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un aro Russian laga President Vladimir Putin taijon tu hoile weapon talks nimite log kuribole ase ena koi ase. Yani banduk guli bomb laga opor te kotha kuribole koi ase. Hoile bi yate North Korea pra Russia ke modot kuribole ase na, bikabole ase na, kinibole ase na, ki ase, etu khan laga tu eku details mention kura nai. Hoile bi log kuribole ase enaka koi ase. Aro Russian President Vladimir Putin aro Turkish laga President Recep Tayyip Erdogan taijon tu hoile 4th September te Black Sea Grain Deal la opor te kotha kuribole log paishe. Etu la opor te Putin pra tu hoile koishe koi ase, etia Western countries khan pra tahan pra ki koi ase, etu ke mania nai koile, tahan etu grain deal tu hoile aro renew na kuribo ena koi ase. Putin pra koishe koi ase, West khan pra tahan ke thokai dishe koi ase, fool banai dishe, pagla nishina kuri dishe. Etu nimite etia tu Russia pra ki koi ase, etu hisab te namanile etu grain deal tu hoile aro renew na kuribo ena koishe koi ase. Report hisab te koi ase, aji Tuesday te India te sugar prices, chini laga dam tu hoile ja 6 sal te kitia bi nahoisa, aji highest hoishe koi ase. Etu tu hoile per metric ton koi ase. Retail price moikhan kg pra kini na kha laga tate tu effect hua nai. Hoile bi etu bishi dangor dangor metric ton te pra kini laga tate dam koi ase. Hoile bi etu nishina hoile bi dunia pura laga compare kura time te tu hoile India laga prices tu hoile nearly 38% pra lower ase ena koi ase. Global white sugar benchmark te pra India te tu kamti ase koi ase. Hoile bi India laga hisab te hi etu koi ase. Hoile bi retail price te tu hoile chini la dam tu uthibole ase na nai, etu tu eku koa nai. Ajikali India te duita topic la opor te bishi gorom gorom charcha kuri ase. Ekta tu hoile Bharat laga naam opor te loi kena, aro dusra tu hoile Sanatana Dharma laga opor te loi kena. Etu duita la bi moi apni ke detail pra koi di ase. Ekta etu Sanatana Dharma laga remarks opor te tu hoile Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin laga bacha, aro etu bi Tamil Nadu laga minister ase koi, Udhayanidhi Stalin koina, tai pra tu hoile India te Sanatana Dharma tu hoile eradicate kuri dibo lage, khotom kuri dibo lage, enaka koa la opor te Ayodhya laga seer pra tu hoile itu manu laga matha katibi ena koise. Aro itu manu matha kun pra kati dibo taike 10 crore dibo ena koise, 10 crore. Aro itu manu pra koise, itu pra bi satisfied nai hoile, itu pra bi bishi dibole tayar ase hoile bi, itu manu ke matha kati dibi Stalin ke tu hoile koina ena koise. Itu Sanatana Dharma tu hoile Hindu religious, Hindu dharma khan pra itu ke mane, itu pra 100 crore manu ke hurt kuri dishe, 100 crore manu laga sentiments hurt kuri dishe enaka koina itu la opor te bishi dangor jhamela jai ase. To etu nishina Ayodhya laga CM pra tu hoile iman poisa bi dibo matha kati dishe hoile koina itu tak bi manu khan bishi dangor jhamela hoina charcha kuri ase. Aro kuntu Ayodhya laga CM pra itu Tamil Nadu laga minister ke matha kati dibole nimite koi ase. Itu laga opor te Karnataka laga minister Priyank Kharge pra tu hoile koi ase, itu Acharya laga religion pra tu hoile mercy, ekjon ekjon ke morom kuribole itu shikai nahoi, nahole ekjon ekjon ke maaf kuri dibole itu shikai nahoi. Hoile bi tai tu aji tu itu tai pra eneka shikai kena berai ase, teach kuri ase. Hoile bi aji tu tai pra manu la matha kati bole poisa bi dibo ena la kotha koi ase, eneka koi ase. Aro ekta tu hoile Bharat laga opor te. Itu ki ase koile, itu bar G20 laga meeting tu hoile India te thaki ase, G20 laga summit tu. G20 dinner laga invitation te President of India koina likhibole laga bodli tu hoile President of Bharat koina likhina ase. Itu la opor te loina manu khan bishi charcha kuri ase. Itu piche te sob opposition laga leaders khan, party khan pra tu hoile awaz uthai na koi ase, itu ki hisab te pra ase koina. Aro Congress laga leader Gaurav Gogoi pra tu hoile koi ase, itu ISRO te, ISRO te, I tu India ase, IITs, IIMs, IPS, itu sob te I tu hoile India ase ena koi ase. To BJP khan tu hoile politics nimite iman giribo koina biswas kuribo napare ena koi ase. Itu India bi aro Bharat bi duita naam bi itu moikhan accept kure aro itu la opor te moikhan proud kure ena koi ase. Itu la opor te Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tu hoile koi ase, Congress khan nahole opposition laga party khan leaders khan pra tu hoile Bharat ke khushi napai, against ase eneka koi ase. Itu nishina awaz utha piche te. Itu la opor te Delhi la Chief Minister Arvind Kejriwal pra tu hoile koi ase, tai pra hunia tu hoile, etia BJP khan pra tu India la naam use kuribole mon nathake, etu kile ase koise koile, India Alliance, opposition laga party khan pra INDIA, India laga alliance khulishe. Etu nimite etu use nakuribole nimite koshish kuri ase, aro etu nimite tahan etu kuri ase. Hoile bi tu Kejriwal pra tu hoile hudi ase, aji India koina political parties khan pra ekta naam alliance khulia nimite India ke buli kuri dibole koshish kuri ase. Iman saal pra India koina thakina aha. To kotha kotha etia India laga alliance khan pra tu hoile kali kotha kuri kena etia tu Bharat koina takhan laga alliance laga naam tu buli kuri dibo na hoile rakhibo ena koise koile, aro etu Bharat bi change kuri dibo, buli kuri dibo eneka tai pra tu hoile hudi ase. Aro tai pra etu bi koi ase, Bharat tu buli kuri di kena BJP koina rakhibo na ki ena bi hudi ase. Tai koi ase, India te etia opposition laga party khan pra India koina alliance khulia piche te BJP khan tu hoile bishi bhoi khai ase ena koi ase, aro bishi takhan ena mon jinda hoina kishim kishim bishi guri ase ena tai pra koi ase. Etu bar India te G20 laga summit tu hoile New Delhi te September 9 aro 10 dui din lobole ase. Moi apni ke ja saal bi koi dishe hoile bi najana manu khan karne koi di ase, G20 tu hoile kuntu kuntu la countries khan pra mili kena bana laga ase. Etu G20 matlab tu hoile the group of 20 ena koi ase. 19 countries ase tate aro European Union etu khan mili kena G20 koi. To countries khan tu hoile Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK aro US etu khan ase. Aro koa nishina European Union. To G20 laga members khan pra tu hoile dunia laga global GDP laga 85% ke represent kuri ena koi ase. Aro 75% of the global trade, dunia pura te global trade business wala te 75% represent kuri ena koi ase. Aro two thirds of the world population koi ase. Dunia laga tinta hissa te ekta hissa ke etu represent kuri koi ase. Khali G20 laga nations khan pra. Ekta research kura hisab te janibo parishe koi ase, dunia te climate change howa pra tu hoile lung laga condition bishi bia banai dibole ase, aro bishi manu etu lung bia hobole laga khatra te hobo eneka koi ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile aji Kedarnath te ekjon pilgrim kunu tu hoile holy place te manu khan visit jai thake, eneka ja manu tu hoile tai nodi laga osor te eneka moikhan video te bi dikhibo pari ase, khara kurina selfie lobole koshish kura tu pathor te uthina slip kurina tai tu hoile girishe koi ase. Hoile bi kopal bhal tai tu pani pra lui ja nai. tate locals khan para taike bachai luishe koa ase. Etu nimite koa nishina selfie khan lua time te rangkang te aro nodi la osor te bishi hushiar kuribole zarurat ase. Etu nishina la incident hoa moikhan bishi khobor huni thaki. Dunia laga sobse thun manu Elon Musk laga baba Errol Musk para tu hoile claim kuri ase, tai laga bacha ke tu hoile assassinate kuri dibole pare ena koise. Ene manu para kuntu mari kena morai de, etu nishina mari kena morai dibo pare enaka koi ase. Tai laga jivan tu hoile bishi khatra te ase enaka koi ase. Aro tai para tu hoile etu tai laga bacha dunia la sobse thun manu para US government laga decisions ke tu hoile influence kure. Yani tai para koa la US laga government para mane ena koa la tu etu tu misha ase koi ase, particularly Russia Ukraine war laga opor te. Aro etu Elon Musk para bi khud koise tai para ki tai tu hoile mysterious circumstances te muribo pare koina, mane kobo napare laga eneka bishi asurit lagia te kunu manu muri thake, etu nishina muribo pare ena tai para bi koa laga ase. Hoile bi asani para taike morabole la tu hoile kotha nai, until and unless koa nishina tai la bodyguard khan para etu khan para kura nai koile. Etu dunia la sobse thun manu ase, tai la security tu bishi tight ase. Hoile bi tai la baba para bi koa aro tai para bi ena koa etu khobor tu hoile hunibo pari ase. Wall Street Journal khan para report dia laga hisab te Chinese manu khan, China manu khan tu hoile US te tourist nishina jaga sabole ja manu khan nishina jai kena US military laga bases khan, US military laga camp khan etu khan tu hoile spy kurina ki ki ase, kineka ase etu bhitor te para sai kena ja laga aro etu nishina bishi manu aha laga janibo parishe ena tai khan tu hoile koi ase. Aro Chinese government para approve kura laga AI chatbot para tu hoile Taiwan invasion is likely ena koishe koise. Ene Taiwan ke China para invade kurile, kineka Russia para Ukraine chini lobole, kabja kuri lobole etia China larai kheli ase, koshish kuri ase, aro bishi kabja bi kuri loishe. Etu nishina Taiwan ke China para kuribole chances ase ena koishe koise. Etu tu hoile AI chatbot kuntu ChatGPT logote bi ki hudishe koile jawab de etu nishina laga ase. Hoile bi khud Chinese laga government para approve kura laga ase koise. Tu etu para ena koishe eneka bishi etu la opor te bi manu khan charcha kura tu apni ke etu bi koi di ase. Aji la khobor iman ta thaishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kuknalem.